Bũrũri wa Kenya wegire weyathi aikaria gũkũ Kĩandudu thitima maciguagira ng'ano-inĩ cia andũ. Ĩndĩ rĩu kwĩna mwĩhoko mwerũ thutha wa kambuni ya thitima ya KPLC kwĩranĩra kũmatambiria thitima gũkũ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩtonga Mũkũnji agĩkĩra tabarĩra ĩno yake akiuga rĩu matigũikara nduma-inĩ oro rĩngĩ. Tembea nikiwaambia kwamba na wakaniambia among the things wangetaka niwafanyie ni kuwaletea stima, na niko hapa leo kutimiza ahadi yangu nilitengeneza katika siasa. Hii uwanja hapa nilikuwa na nikaomba hawa watu wanipe nafasi, na nimefurahia sana leo katika hii delivery ya stima ambayo tumeweza kuisukuma kwa muda mrefu, ya kwamba sasa tutaweza kupata nafasi ya kuwekea hawa watu stima, na tumeacha watu wa Kenya Power sasa wakiendeleza mahali, kuangalia mahali vikingi zitakuwa, kuangalia wayleave, kuangalia vile watu watapata stima, na watu wanaendelea kujiregister. Kuona atereu matigũcoka gũkayarĩrĩ nduma ya hwainĩ yaingĩra, atongoria a gũkũ nĩmerĩte aikari aya memenyerere na ũgwati wa mwaki wa thitima gũkũ makĩenda thirikari nene kũgũithagũithia thogora wa thitima nĩguo makenerere ũtheri ũyũ mwerũ. Hapo ikiwa stima wamenena challenge zao stima na benefit ile itakuja na stima ile, tunataomba contractor mwenye tumeletewa na mheshimiwa achangamke kulingana na vile amesikia ile agency iko hapa, ndio at least atufanyie hiyo kazi, watoto wetu waweze kusoma vizuri, kufanya homework vizuri, tupunguze shida za maji. Tutaketi na nyinyi, ndio nasikia nikisema tutahitaji kuongea na nyinyi kidogo. Kuna mambo ya wayleave mheshimiwa, lazima tujue shamba ni la nani, manake tutakanyaga mashamba kidogo, na hiyo nilikuwa na avoid kusema hiyo nisiingie, manake nikianza hiyo itachukua muda na itaweza haribu program, hiyo itakuja baadaye. Maafitha a kambuni ino ya KPLC rĩu nĩmekinyire itũra-inĩ rĩrĩ gũthũrima mĩhang'o ĩno na gũtigĩrĩra nĩ matambia thitima, gũkũ aikari makĩhoywo kũmetĩkĩria gwĩkĩra ikingi matũra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa aikari aya maũhĩmbĩirie. Mambo ya stima tunaitaka sana, tulikuwa tuna shida mingi huku kijijini. Haya, mambo ya security, kama hakuna stima hatungeweza kuwa nayo. Sasa na kama stima sitakuja, tutakuwa waangalive. Furahi na Mũkũnji tumetea stima. Sasa hii Kĩandudu itakuwa town.